Salam hore, Om Swastiastu. Halo sahabat STI Bali, mawali malih sareng titiang Kucita Dewi, tetap dalam program acara OR, Obrolan Rumah bareng Kucita Dewi. Nah, kali ini Kucita sudah berada di kediaman seorang pelaku seni. Siapakah beliau? Mungkin merupakan salah satu request daripada para penggemar OR Obrolan Rumah kali ini. Dan selalu Kucita ingatkan, buat kalian yang belum subscribe channelnya Gus Menir, jangan lupa kalian tekan tombol subscribe, tekan tombol lonceng, like, share, and comment. So, langsung aja kita bakal ngobrol bareng Jero Dalang Duk Bior. Om Swastiastu, Jero. Iya, Swastiastu. Seperti tadi, kalau mengatakan duk, duk napi duk? DUG. Duk, duk ya? Ya. Duk, Duk Bior. Nah, agak kéweh dik tiang biasanya jeg nganggo K, G, K dibaca. Jero punapi gatra? Inggih, astungkara, Bu Jero, titiang kenak dengan situasi kadi mangkin. Mohon kapertama, Swastiastu. Inggih, majeng ring Gus Ajin titiang, Gus Menir, rahajeng rauh iriki ring kubuan titiang, kénten taler Bu Jero. Inggih. Ledangan pisan, ten wénten genah malinggih, kadi puniki kawéntenané ring pondok. Niki sampun ja apik sekali niki di belakang layar niki sampun wénten wayang ya, nanti kita akan kupas niki. Nah, Jero, Inggih. Tiang mriki rauh niki ingin mengajak Jero ngobrol-ngobrol ya, seputaran Jero terjun ke dunia seni. Inggih. Boleh dong diceritakan bagaimana awalnya Jero terjun ke dunia seni, ketertarikannya nika? Inggih, parama suksma aturang titiang ngenanin ring kawéntenan titiang terjun ring dunia seni puniki, nénten luput dari peran orang tua, yaitu bapak dan ibu titiang. Kémaon kebetulan ampura titiang dumun memperkenalkan diri. Titiang, wastan titiang I Putu Gedé Sartika. Titiang lahir 15 Juli 82. Ampun kénten raris titiang, orang tua titiang, bapak, yaitu seorang prajurit dumun, seorang polisi, pensiunan polisi. Ibu titiang taler seorang abdi seni, khususnya nih di bidang seni arja. Ampun kénten pensiunan taler ring Dinas Kebudayaan. Ngenanin punika titiang yén baosang terjun saking pidan terjun ring dunia seni, menawita saking di tengah basang. Niki masih dalam perut niki, ya, ya. Napi mawinan kadi punika, dumun siapa ten uning, sira niki ten uning, begitu semaraknya, begitu hebatnya arja keramas, duké dumun. Titiang dari dalam kandungan ampun bakta maigalan mrika-mriki sareng ibu. Oh, iya. Berarti patuh kasusnya sareng tiang ya, hamil nika. Berarti nika kira-kira ada ten darah seni nika. Dumadak dumadik maka buburan mangda nglantur. Berarti ketika hamil pun ibu ampun, menari. Titiang ampun bakta mriki, mrika sareng ibu, risampun punika raris, titiang lahir dari bayi, begitu ampun dados keluar dari rumah, yang notabenenya ampun berumur 1 tahun, 2 tahun nika, dumun kelas seniman kan nak transport mewah, risampun punika kija ngigel yang namanya nak padaduanang riki ring kubu, ibu dan bapak kan pedalam ngutang titiang, tan wénten kadi mangkin wénten pembantu napi. Gelis sang wiracarita dibawalah titiang dari bayi mrika, mriki juga ibu dija ngigel titiang sareng. Bapak juga? Senggih, daweg nika makta napi istilahné motor Honda tahun 70-an cetul-cetul nika lah bakta mrika-mriki, gitu. Iya, iya, iya. Risampun nika biasa nika di paigalan. Ibu titiang ngigel, begitu ibu tiang di tengah kalangan nih, ya tiang sedang menagih nyonyo, bangun biasa nih mantri di tengah kalangan nih niki. Mantri di tengah kalangan nih, tiang pesu ibu, ibu kan. Dadiné napi begitu dasang ibu memeriak penonton kedék, wénten raos mantri ngajak panak, dan lain sebagainya. Dan nika sering terjadi. Risampun punika raris mamargi pulah-palih sehingga titiang berada di umur 5 tahun. Titiang di umur 5 tahun nika wénten raris kadaut manahé, jaga pacang nelabang seni wénten raris drama anak-anak. Oh. Oh, berarti dari usia 5 tahun niki nggih? Nggih, wénten raris drama anak-anak, ampun kénten ring Tedung nika. Ampun kénten titiang dados peran Jayaprana kecil. Ampun kénten sampai masuk TVRI daweg nika titiang umur 5 tahun. Terus nutug ibu maigelang mriki, mrika kénten raris biasa ampun nika. Termasuk mapakaian wénten penabuh, tiang pang beliang pakaian penabuh, kénten tiang di penabuhé ngoyong ibu ngigel dan lain sebagainya. Iya, iya. Pas titiang umur 10 tahun, kelas 3 SD, metu raris kedaut manah jaga pacang nitenin melajah ngigel dan lain sebagainya nika, raris titiang melajah ngigel, yaitu igel baris. Gurun titiang nénten wénten tios, Betara Nabe, inggihan punika Pekak Tutur saking Petulu. Titiang diantar dengan bapak dengan sepeda motor Binter dumun. Mrika titiang ke Petulu, ampun kénten sambil melajah baris, bisa baris melajah jauh. Kantos kelas 5 SD, saking driki ke Petulu di kelas 5 nika titiang ampun purun gayung sepeda. Gayung sepeda di kelas 5 nika, asal ampun hari Sabtu keluar sekolah, wusan ngajeng, titiang ampun berangkat ke Petulu. Nginep rika, hari Minggu sore ampun balik sendiri. Kadang reraha kan bapak mrika tutut ana mulih, nah begitu. Ngincap raris ring kelas 1 SMP, ibu membuat Arja Remaja. Iya. Titiang dados wijil. Oh, niki berarti Arja dah dari drama gong yang jadi Jayaprana kecil, nggih, makin naik tingkat Arja. Arja. Ampun kénten dumun kénten prosesnya saking baris dumun baris yang namanya ibu titiang nak cara pidan yén pregina kadi linuh. Ngidup-ngidup pangiba. Asal ibu titiangé sebagai koordinator, ané rerah kén ané panitia nika, madaging ampun tari baris di muka, gitu. Yang nika terus nyuksu, artinya ibu titiangé ngenahang tiang, nika banyak terus tertanam bayun-bayun titiangé, gitu. Ring SMP ampun dados wijil. Wijil Arja Remaja. Paketan titiangé, daweg nika adalah kakak kandung dari ibu titiang, Bapak Wayan Brata, Penasar Keramas, dumun sampun almarhum. Wih, Jero, berarti nika sewaktu nika bisa dikatakan kan Jero berarti memang sudah bisa matembang, nggih? Nggih, kidik-kidik. Nggih, iya, karena memang keturunan juga, ya, ya. Berarti nika melatih vokal, matembang, yén nak ngarja niki kan nak double niki, magending, ngigel, iya. Sepatutnya kan kadi punika dengan peralihan jagat raris, mangkin uning nak adang-dangan ampun dados désa, pangkuran ampun niku kan kadi punika yang nika proses zaman. Yén dumunan nah kénten lah dumun patut nang apupuh-apupuh napi ya patutnya ampun patut lain kénten yén kadi dumun. Berarti nika raris ring Arja? Arja dumun, ampun kénten dados wijil suwé niki dados wijil, ampun kénten. Ring kelas 3 SMP kan ampun mataki-taki ja ke tamat, ngrereh raris karena titiang memang demen, ibu titiang seorang dalang taler. Karena titiang memang jaga pacang malih suluk manahé jaga pacang melajah wayang. Apa kénten? Melajah wayang jaga pacang masuk ring SMK Negeri 3 Sukawati. Yén dumun raosanga Kokar menawi ta pungkurané dados SMK Negeri 3 Sukawati. Mangkin kembali ke Kokar. Malih Kokar nggih, oh, kénten. Nggih, titiang kirang mengikuti nika tuh. Nah, gelis sang wira cerita raris, ampun ring kelas 2 SMA. Tengah ya dumun, titiang ampun kawintenan, mawinten gana ampun daweg nika, sakémaon nénten madaging upasaksi désa, kaupasaksiang antuk keluarga lan almarhum iwak titiangé sebagai kelian dinas dumun iriki. Jantos dumun. Berarti waktu di SMK nika jero memang mengambil jurusan pedalangan. Pedalangan, pedalangan. Titiang. Inggih. Daweg nika ngarja kari ja mamargi? Kantun, ngarja mamargi, melajah ampun nopéng. Nopéng juga? Nggih, nopéng ampun mataki-taki, jaga pacang melajah topéng sidakarya. Nggih. Nah, ketika iraga jaga pacang nyalaning mobil niki kan SIM harus madué. Nggih. Ampun niki ka pendasar SIM iraga secara kediatmikan utawi secara niskala, yaitu pawintenan. Minimal ampun wénten SIM nika kan kadi punika. Gelis sang wira cerita énggal mawinten titiang ring SMA kelas 2. Ampun kénten ampun mulai nitianang wayang dan setiosipun. Nah, wéntenlah uleman. Saking SMEA wastane dumun, pas ibu titiang tamat irika, undingane ibu titiang yang wayang. Titiang kapanikang raris olih ibu titiang raga jeng wayang rika. Nah, rika titiang makebah pertama wayang Parwa dengan judul Arjuna Matapa. Itu kelas 2 SMA. 2 SMA. Kelas 2 SMA pun taler mamargi antuk napi wastane topeng nopeng, nyarengin nopeng Sidakarya, duaning ring pawintenan taler sampun, dengan sampun mamargi niki. Ri sampun punika ring SMA kelas 3, titiang sampun taler raris ngwayang kelir. Iya. Malih wayang kelir dengan gamelan Semar Pegulingan. Nah, niki dalam kesempatan niki titiang matur suksema mantuk ring panglingsir Tengkulak, Desa Tengkulak Kaler, Gusti Ngurah Umum, Gusti Ngurah Judul, kasarengin antuk angga semeton ring Tengkulak Kaler, suksema pisan dumun sampun masupport titiang malarapan antuk dengan wayang magamelan antuk Semar Pegulingan. Kita pun mrika mriki nika wayang kita. Oh, sampun mamargi nika? Pun sampun mamargi. Dan pada akhirnya jero niki kan dikenal sebagai sanggar. Nah, nika panjang kantun prosesnya nika, kénten. Niki dari SMA niki sampun SMK, sampun ngewayang-ngewayang. Niki kan énten nika. Nggih, sampun. Ngewayang wijil. Tapi yang didengar dan dikenal mungkin dengan masyarakat adalah jero awalnya sanggar. Sanggar. Iya. Nah, ngenaning nika raris, kénten. Tamat SMA ceritane, masuk ring ISI. Nggih. Nggih, masuk ring ISI ten tamat-tamat. Oh. Kan dados mahasiswa abadi niki, abadi ceritane niki. Titiang pang tiga kantos satu ngranjing ring ISI dumun. Pertama kantos semester 5. Oh, ampun. Kémanten ten wénten lah nilai. Nika sampun ben bedi, ben 3 semester nika nggih. Ampun kénten, malih pulang kampung, malih ngranjing kantos semester 3, mengulang gitu. Ngulang malih. Ngulang saking nol titiang karena nilai ten wénten. Oh, ngénten. Nggih. Iya, iya, iya. Hampir mirip dengan Bawo. Iya. Iya. Ampun kénten, malih, kénten malih titiang ngranjing sampai semester 1, bah ten turah jodoh niki. Ke IHD polih. Ten taler jodoh, kénten. Ring Warmadewa polih. Jurusnya FISIP rika tuh. Ngambil jurusan FISIP rika, bengong ampun titiang, iraga seni masuk ring politik, sosial politik. Nggih. Kan ten nyambung. Ané ajak masuk DPR, DPR, mantan pragat ampun. Iya, iya. Tapi sewaktu nika jero sudah sebagai sanggar durung, durung? Sewaktu kuliah nika? Dereng. Oh, belum. Inggih, kénten nak kembang kempis niki masuk, nah. Ri sampun punika raris, nah, almamater titiang wantah ring SMK, tuh kangiang pisan kawéntenan titiang. Nah, nitenin raris jatuh bangun ampun mangkin hidup. Nah, kaon ampun nyalanang hidup dan lain sebagainya, yang namanya kita berproses jatuh bangun hidup. Oke, lewatang nika panjang sekali kalau diceritakan. Mangkin raosang raris ring tahun 2006. 2006 ring galah becik pisan titiang polih raris ngigel dados wijil ring Sibang Gedé. Irika raris ketemu sareng Séngér. Ya, dapat diceritain waktu niki ya. Oh, boleh nggih? Boleh diceritain sareng Aji Séngérnya. Nggih. Itu pertama kali pertemuannya. Ketemu, irika kedaut manahé indah sekali niki, kénten titiang. Ri sampuné punika, bénjangné langsung titiang japri utawi telepon, hubungi pribadi, Turah Séngér, "Rah, wénten galah, titiang jaga mrika, titiang merasa tertarik nyarengin pamargi bondrés." Lalu, "Nggih, mriki beli," kénten ragané, kénten. Ri sampun punika raris, ketemulah di jeroan ragané, kantun ragané meneng ring Ganglang. Irika raris langsung dengan pembicaraan yang panjang lebar, terus berbikin tata rias dan lain sebagainya. Mamargi Séngér niki, jatuh bangun Séngér nika, nak ten wénten ngalih tiang abetas mrika. Kadang dulu ampura titiang dipandang sebelah mata bondrés nika tuh. Titiang sanggar Séngér nika? Ya, bisa dikatakan begitu. Titiang tidak mau menyebutkan daerah, tidak mau menyebutkan personil pemain. Kadang kita gabung dalam suatu pementasan, prémboné pragatangan niki dumun, ampun Om Santi-Santi. Malih titiang nunas tulung sareng penabuh, "Pak, gambelang titiang, titiang sareng Séngér." Mamargi niki nak penonton kadang kari wénten, kadang pun mulih. Yén raosang sakit ati, sakit ati. Yén raosang bangga, bangga polih melajah. Nah, kan énten. Mamargi raris niki di tahun 2007, Tiang permisi ya jebos sareng Séngér wénten main teater ring Malaysia. Pulang dari Malaysia, Tuduh Widi, polih raris main ring Ardha Candra. Di karpet barak napi itu. Kasal ampun nyén ja nak wénten raos, nyén ja kanti ngidang liwat dan sukses di Ardha Candra kal dadi kénten raos. Polih kesempatan niki dengan Gases, yaitu dengan judul Sangut Ngruat Jagat Bali dulu. Ya, ya. Usan nika ling dija kadén rauh taksun sanggar Séngér, titiang ten uning makeber nambung ampun niki. Melambung jauh. Akhirnya jeg memang terkenal daweg nika sanggar Séngér nggih, ya, ya, ya. Menawi senior-senior daweg nika sudah dibayang-bayangi taler olih sanggar Séngér daweg nika. Titiang daweg jaman sanggar Séngér ampura pisan. Yén dados antuk lenggana titiang ring Déwan Taksu daweg nika. Nunas ica kanti pang ten polih ngigel. Yén raosang tanggal paling akéh makatah tanggal 31 ngigel ping 40 nika dalam satu bulan ampun biasa. Yén setiap hari nika berapa kali biasanya jero? Bisa pang tiga, bisa pang pat, paling kidik pang siki, pang kalih. Itu yang paling sedikit dua kali ya. Asal ampun niki jamé nyaluk ampun jam 6 sore, kari tidur niki to. Akal bangun Ratu Batara padak pang batal. Nunas ica pang batal. Penyakit pragina nika. Aduh, nunas ica mantap, Pak. Nunas ica pang batal, pang polih ngejang sirah di galeng. Ngejaman nika daweg sanggar Séngér yén polih ngejang sirah di galeng jak holiday nika. Ampun berliburan nika. Ya ampun. Nak nerék nika to lemahné nak ngantén kadang acara napi di instansi pemerintahan, kadang napi ring swasta, malam ni mremonus nika Calonarang, Iya, iya. Sepanang tidur. Nah, kénten daweg. Nah, daweg aéng. Ya, nika kan bisa dikatakan mengantarkan jero Siap. yang dikenal. Dalam kesempatan niki, tidak lupa taler sareng Aji Yasa, aji kandung dari Turah Séngér, sareng Turah Séngér, suksma pisan. Sehingga raris titiang wénten di kancah sanggar, yaitu berkat beliau-beliau. Titiang parama suksma atas kesempatan itu. Aji Séngér nika luar biasa loh, pendidik luar biasa. Aji ni Séngér nika orang-orang hebat nika sebenarnya. Tapi memang cari partner itu memang benar-benar sulit nggih. Di samping itu juga kan, tapi misalnya ketika sanggar Séngér memang sudah tampil waktu nika, waktu nika yang memang booming bisa dikatakan kan. Dan sakitnya nika sampai mangkin tiang terima. Peningal titiangnya mangkin silinder, ulian jak sepanang mafoto. Daweg nika bin jelit tiang ten uning teknikné cara nak ngelid dang kamera nika bagaimana, jak bakat denang, klem, kantos mangkin titiang silinder kantos. Banyak kenangan ketika menjadi sanggar ya, jadi banyak sekali, suka duka kan wajar nika. Ampun kénten raris ring tahun 2013, 6 tahun kayaknya titiang dengan sanggar Séngér nika. Ampun naik sekali, 7 tahun. Ampun nika di tahun 2013 titiang jaga pacang nitenin ngipi niki. Kénten. Ampura titiang, titiang bukan orang pemimpi ya, utawa orang apa, orang halu-halu gitu. Nyempena. Nggih, tidur ning wayang. Kénten raos. Nang jemak wayang di Pura Dalem. Kénten. Seketika pas daweg nika purnama, ke dalem titiang muspa. Napi niki tiang tak tahu petunjuk napi. Nah, uling rika raris jeg rasa yén persentasang daweg nika 100%, 70% rasa ka wayang. Bondresa merasa susud bayu. Sehingga keprofesionalan napi rika susud rasan-rasan bayu main dan lain sebagainya. Nah, irika raris titiang mengadakan komunikasi dengan Séngér, Turah, suksma. Titiang jaga pacang fokus ke wayang ya, Bos. Nah, saking irika raris titiang suluk ngwayang. Sanggar Séngér mamargi kan niki kalau kemawon titiang kapah pun nyarengin begitu. Tidak seperti wacana lah, ketika sanggar Séngér nika pisah ada masalah, kita di sini dalam kesempatan niki titiang luruskan tidak ada masalah. Nah, baik, baik, mantap. Baik, titiang kantos mangkin, titiang becik sareng Turah karena beliau memang orang hebat begitu ya. Risampun punika raris, Dék, titiang suluk mlajah wayang, ampun kénten berproses wayang niki. Nah, wéntenlah perhelatan politik di Kabupaten Bangli. Ampun kénten, rika titiang diberi amanat sebagai tim kampanye utawi di bidang sosialisasi. Nah, ngenané rika raris titiang ketemu sareng Bapak Dolar, almarhum Bapak Mangku, dija ja beliau mangkin. Nah, rika raris wénten hampir 1 tahun titiang berjalan. Rika ben laes niki. Napi niki? Lawak niki. Oh, lawak niki. Iya, mamargi kan tuh niki, gitu. Nah, rika ampun nyemput yang namanya Bapak Dolar nika pun dumun dah ija ja beliau mangkin nyemput ragané, rauh nyemput ragané nanan, bakta ke mobil, rauh ring tempat pentas, malih turun nanan beliau, kan, kan di tempat pentas, malih mayasin beliau. Kan ngencah, nganten ngencah, begitu budal ben nganten panganteg di malun kamar. Nah, begitulah, hampir nika 1 tahun sareng Bapak Dolar. Nah, ngenan nika raris capek i Bapak Dolar, nah, kénten. Capek Bapak Dolar, wénten raosné. Ning, né nak ada uruk-urukan Bapaké. Tiang mah Bapak, mau uruk-urukan Paké, kénten. Madan Gusti tinggal, yaitu Gusti Dolir. Né ja dandan-dandan, né, kénten. Nah, malih mamargi niki sareng Dolir, kénten. Ben malih polih titiang ngalih séngér biasa niki, nak ada masalah. Apa kénten suluk raris titiang wayang. Di mabalik puri niki malih dumun cerita teh kénten. Cedil taler. Sué sanget titiang maglantingang hidup, maglantingang ilmu, dawang lawak taler sareng cedil kan begitu. Cedil sué taler sareng titiang. Banyak, nggih, banyak hal-hal positif yang ilmu dari Pak Tut. Sané kapica ring titiang suksma, Pak Ketut Suwanda. Cedil lah, no. Dan akhirnya jero akhirnya memutuskan, "Ya udah, saya berhenti deh ngelawak." Inggih. Saya mau ngewayang, fokus ngewayang. Fokus. Nah, nika ampun. Di tahun 2013, titiang nitenin untuk jaga pacang wayang. Kadi atur wau dengan mimpi mangda jaga pacang ngamargiang wayang niki. Di tahun 2013 nika raris mamargi wayang niki dengan berproses, yaitu dengan ipar titiang sendiri, yaitu Eka Astajana yang sering dipanggil Doyok sebagai arranger titiang. Ragané terus ajak titiang ragan di tabuh titiang di wayang sehingga berdiri raris wayang Calonarang Dugbyor puniki begitu. Mamargi wayang Calonarang Dugbyor puniki prosesnya luar biasa. Pengertian punika raris lawak kantun mamargi. Lawak juga mamargi. Margi. Lawak kan. Lawak apa margi? Oh, wayang apa margi? Kénten dawang nika nggih. Pun kénten raris, wénten raris titiang deg adi bakat siksa déwék. Iya. Yén tuyuhé bakat alih kenyelé tepuk kénten. Kénten raris, wah, kan sering nak ngraos, "Berhentilah makan sebelum kenyang." Nggih, nggih. Begitu menék titiang tidak mau menyebut nominal nggih, tahu ampun yén ngakuda yén biasané nak ngrereh cedil, lamun nika ampun titiang pada masa nominal itu kalian titiang lawak. Wih. Sedang jaya-jayanya. Nggih. Sedang, ya begitulah. Hangat-hangatnya nika, hangat nika. Heeh. Karena titiang merasa yén cara negen taksu kalih mewah tuh. Nggih. Antara kar suluk di bondrés, di lawak, iya, napi wayang. Bingung titiang niki. Dan bahkan titiang kan ten nyak, ten profesional nggih. Tidak mau, panitia tidak mau tahu apakah iraga capek, iraga kenyal atau apa, panitia tidak mau tahu. Yang jelas saya bayar you, you pentas. Iya. Nah, niki ampun ngelawak lais, wayang lais. Nah, niki ampun kalau wayang kan tan mrasidang, magaé padidi. Harus profesional. Kalau titiang wayang nika minim 4 jam, 4,5, 4 jam gitu. Magaé padidi, di bena ngigel. Kan capek apa niki? Jero, niki ngewayang niki yang pertama kali niki nggih, yang bilang, ya memang sebelumnya jero kan sudah pernah ngewayang dan akhirnya memang memutuskan untuk fokus di wayang Dukbior niki. Nggih. Berarti kan wayang Calonarang niki nggih. Nggih. Niki selama 4 jam. 4 jam. Minim. Minim. Biasanya maksimalnya nika? Kalau maksimal, makebah pertama titiang di Pura Dalem titiang 2014. Nika 5 jam. Dengan posisi duduk. Duduk. Ya ampun. Wayang titiang di Pura Dalem titiang duan wénten raos setondén man makebah di Pura Dalem dan yang jaga pacang pentas ilah-ilah kan kadi pun. Nika rah titiang makebah sampai 5 jam nika. Oh, sang nika mamargi ya kadang 4 jam, 4,5, 4 jam begitu terus niki mamargi. Sampai raris di pertama judul wayang titiang Gesang Waringin. Begitu garapan kedua di tahun 2015 gitu. Titiang menggarap nika, garapné Legu Gondong. Nah, malih niki kantun niki bondrés napi dan lain sebagainya nika. Nah, di tahun 2017, nah, irika raris titiang gantung anduk, gantung sarung tinju untuk lawak. Berarti fokus ke Fokus titiang wayang manten. Wayang manten. Jero, kenapa Jero lebih tertarik dengan wayang Calonarang? Kenapa tidak ya wayang Tantri, Ramayana? Siap. Begini, menurut titiang pribadi, yén iraga jaga pacang ngelakonin utawi ngiringang Sang Hyang Taksu kan ngéten dumun. Apa yang kita cari nika dumun? Apakah harta, apakah tahta, napi mutlak dari hati, tuntutan hati, yaitu you abdi seni. Nah, nika dumun. Ketika mangkin berbicara pada masa nika, wénten ampura titiang senior titiang, Beli Nardayana, Jero Mangku Dalang, sugra titiang. Beliau sudah ring Ramayana. Ramayana ampun tekek. Mahabharata beliau iya, ampun tekek. Sukawati Mahabharata ampun tekek. Cupak ampun wénten mamargi. Tantri Pak Wija. Tantri Pak Wija. Terus wayang Calonarang sira kénten titiang. Mencari celah sebenarnya ya. Itu, nah, ampura titiang di samping mencari celah, dija kal abdiang déwék adi niki. Tan bina kadi iraga yén ngarap jani Déwan Taksu kadi anggani ngarap badé, ampun wénten nak di sanané riki, masa riki masuksuk. Pas. Mabriok badé mriki. Ya, jelas kita harus tunggah dari siki, gitu. Kita harus topang niki. Oh, wayang Calonarang. Udah surup niki. Ya, titiang masuk dari sana. Ya, begitu di tahun 2019, raris, ketika sampun ampura titiang ngiringang Sang Hyang Taksu. Karena raos niki sampun majero, mamangku ring titiang, mangda nénten i semeton dalem titiang dakén antuk nampi raosé punika. Ring tahun 2019 titiang nyumekenang déwék malarapan antuk upasaksi désa pakraman titiang iriki, désa adat titiang, manggalaning adat. Inggih punika jero bendésa, kelian, pamucuk, pamangku ring kramas, rikala irika titiang nyumekenang raris raga ring mawinten pamangku. Inggih punika kapica ring Ida Nabé, Ida Pranda, nak lingsir, titiang jero mangku dalang Sudamala. Mangku dalang Sudamala. Malih artiné SMA dumun ampun makta SIM, dan artiné SMA mangkin jaga pacang makta Ranger. B umum ampun. Tapi mangkin kan yén di napi di masyarakat nuju jero ngaturang wayang. Inggih. Nika yang dikenal kan mangkin jero dalang Dukbior. Dukbior. Oke. Nah, jero niki di belakang tiang niki, niki wayangnya nggih. Inggih. Yang ukurannya bisa dikatakan jumbo sekali niki. Jumbo. Nika Yang pemurtian titiang nika sané di pinggir-pinggir nika mawasta pemurtian nika 1 meter 10 senti. Nika beratnya? Nah, lumayan lah, wénten lah hampir ya masih nang setengah kilo sih pun wénten. Niki hebat sekali niki, tadi tiang aja kaget, tiang kira hanya ya 1 jam. Kita duduk mangkin niki tiang aja bisa dikatakan niki bekrasa kreseh ben matimpuh ben masila. Matiosan nggih, ketika ring bondrés sampura titiang nanang taler atau taler ring STI kan kadi punika, ketika bondrés napi malih hajatané umpamané ring pemerintahan utawi acara napi yang formal-formal bisa 10 menit, bisa 5 menit. Ya, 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 ya. Pangala pesu kata. Nah, rika ampun tiang bingung, tiang, nah, tiang ya ragone kan titiang. Iya, iya. Nah, tapi jero niki nggih jero, niki juga kan ada wayang Ah, niki wayang golek utawi wayang kayu, yaitu titiang mangkin mencoba mentransfer, yaitu dari wayang kulit yang notabenenya dulu dukbior nika dari kulit, titiang mencoba untuk meremajakan utawi merealkan. Ini istilahnya berinovasi nggih. Menyatakan lebih biar dia nyata, nggih berinovasi. Iya, dados. Inovasi ya jadinya ya. Ada inovasinya niki kénten. Inggih, inovasi dari wayang Dugbior yang dulu dari wayang kulit, mangkin titiang mencoba mentransfer ke wayang kayu, yaitu yang disebut dengan wayang golek. Titiang lebih untuk meremajakan dan lebih pang nyata lah gitu. Iya, iya. Inggih. Samping itu juga jero pasti uning bahwa masyarakat sekarang niki kan memang menginginkan sesuatu yang baru. Inggih. Begitu. Pasti, ya. Yang namanya seni harus ngikut zaman. Ya. Bahkan beliau kan punya channel. Iya, nanti kan kita bahas nih ke channelnya. Niki kan wayangnya sudah terlihat nih ke di channel kutubnya. Iya. Jero selain sebagai dalang Dugbior yang memang ngayah ke masyarakat, nih tiang juga lihat aktif di YouTube mangkin kan? Siap, inggih. Patah lah ya. Inggih. Dados promo nih. Dados. Boleh sekali niki. Bisa nanti disampaikan channelnya jero. Inggih, channel titiang, channel YouTube Dugbior. Nika nggih nunas taler uratian semeton sareng sinami, yén nénten sangkaning semeton, sira malih jaga pacang mensupport seniman Bali agar bisa berkarya yang lebih totalitas, yang lebih profesional, yang berkarya, yang menghasilkan karya sapunika. Élingang taler subscribe channel titiang, yaitu channel Dugbior sapunika. Dugbior. Inggih, suksma. Jero, niki kira-kira sudah pernah dipentaskan belum? Dipentaskan hanya dalam bentuk YouTube sampun. Ya. Kémaon nanti yén menawi ta wénten hajatan, menawi ring galah kadi mangkin sareng STI, channelnya Gus Menir, titiang matur menawi ta arsa ring wayang golek. Dugbior, sira uning wénten tayangan ngrereh wayang, madaging bondrés, dan itu bisa berkolaborasi dengan STI gitu. Iya. Dan dihubungi wénten nomor WA. Nomor WA-nya nanti diterangkan niki, Riki, ya. Riki nomor WA. Aduh, iya, sangat luar biasa. Nah, jero, mangkin kan sampun dados, pertama dados pemain drama gong, pemain arja, pelawak sampun, dalang juga sampun. Wénten malih setelah niki kira-kira? Setelah niki, napi ya? Niki ampun wayang golek. Niki terakhir. Inggih. Pokoknya sampai kita titiang kayak asalnya yang kantun mangkihan tan ya terakhir niki. Oh, lanjut. Menawi napi malih. Oh, ya, tiang tunggu pokoknya nika. Inggih, ya. Karena titiang demen titiang kénten, asal ampun sampai di puncak, jangan sampai kamu roboh. Yén ampun kan di duur, oh, betawang rasan duur meniki. Ketika ada yang junior, kita berikan tongkat estafet nika. Maju kamu. Iraga bek kadika. Maju, kita ambil celah yang lain. Napi kira-kira mangda seni budaya niki teka. Kan ada kadang-kadang jeg toto lonto. Di kadang di Ardha Candra dan lain sebagainya, jeg to dogén dingeh adané seolah-olah ané lénan sing ada bisa gitu loh. Iya, benar, benar, benar. Ampura titiang dalam kesempatan niki titiang purun matur kadi punika. Justru itu bukan jaga pacang ngadénang seni, tetapi akan mengkerdilkan seni gitu, yén kadi titiang. Beri kesempatan kepada yang muda. Beri kesempatan, iya. Makanya kadi titiang lepas dari lawak karena napi? Karena lawak ampun akéh. Lari titiang ke wayang. Wayang dija kari titiang maca niki, oh, Calonarang agak lemah, titiang masuk irika. Menawi ta kepungkuran, wénten pelaku wayang Calonarang yang tiang rasa sudah bisa amen Dugbior, oke, maju titiang ke golek. Tiang badi ngejang kénten. Iya, iya, nggih, nggih. Jadi sudah ada planning-planningnya, jero nggih. Heeh, ya. Jero, boleh dong, jero, untuk yang terakhir kalinya memberikan, apa namanya, pesan sedikit buat generasi mudanya. Ampun terakhir niki nggih. Jero mau nambah balik? Iya. Iya, iya, iya. Boleh deh, soal semakin asik niki. Yang jero tiang yakin kalau jero duduk nika pasti ten kénten soalnya. Titiang kadang mesin diesel, tapi kadang pun panas niki pun. Nah, boleh lah, tiang mau nanya niki agak sedikit gini dikit nggih. Pengalaman jero sebagai ya seorang pelaku seni lah ya. Wénten ndak yang modelnya ketika kita bermain ataupun ngaturang ayah nika ada unsur yang memang bisa dikatakan niskala? Ah. Magic. Nika pas becik. Muda juga undang-undang anu. Iya. Ya. Ya, itu kan bisa ya, karena sering disebut dalang belog, tiang. Kemudian liak undang jero gitu. Yang DPR, bupati undang kan boleh sesari. Karena gini jero, kalau Calonarang, kita nonton drama Calonarang, nika kan tiap orang kan beda-beda niki nggih. Betul. Nah, niki kan wayang, niki raga satu. Siap. Tidak ubah kita sebagai penyaji dan pelaku seni nika, i penonton nika banyak niki nggih universal sifatnya. Dalam artian ada ya menikmati tabuh, wénten ya menikmati pengundangan, wénten ya menikmati igel wayang dan lain sebagainya, kita kan tidak tahu nggih. Menawi ya kalau ketika berbicara persentase mungkin dicari nilai mistisnya yaitu pada saat ngundang akéhan. Inggih, ketika pertanyaannya wénten nggak napi kesan kan tadi punika, yén raosang kesan banyak dari titiang berkesenian. Menawi ta dari bondres juga banyak sekali kesan-kesan atau napi dulu biasa punika. Yén raosang ring wayang biasa. Kalau berbicara masalah mistisnya, yakti Wénten. Banyak. Tuh. Titiang, ampura titiang, yang serunya luar biasa lagi niki. Pada saat pentas niki raosang dumun ring yang luar biasa niki itu. Lapangan Astina yang mungkin yang namanya alun-alun Kota Gianyar nika, amun nika linggahnya banyak sekali nika penontonnya. Nika kejadiannya ring Karangasem, ring Liligundi. Di sana, wih, kéngkén cara Ariel Peter Pan, Ariel Noah deka gitu. Daweg nika. Ariel Noah, oke, daweg, wah, begitu turun dalang nak tepuk tangan dan lain sebagainya. Pada dalang sebelum datang nika, ampura titiang tidak mau menyebutkan oknum iriki. Datang beberapa orang katanya, "Dija dalang nika, niki ampun inan calonarang riki," dan lain sebagainya. Mungkin nika orang luar atau napi, titiang tidak tahu. Begitu sampai tiang rika, sampun rauh niki penabuh ngeraos, "Mangku hati-hati, wau wénten bahasa," oh nggih. Tiang nak ada dua kan sing taén di gumi. Sugih kén mati kan gitu. Asah, ampun. Aduh, sugih kén mati. Ya, ya, ya. Nah, nika ampun seret margi raris nika, nah, tukang calung titiangan niki dia ngukak tikeh betén nak megalarang dika, jeg tenas sampun amun derem. Tapi? Nas. Ri sampun nika biasa titiang wénten seremonial sebelum titiang ngayah ring dija ja titiang ngayah pasti nunas ica ring Prajapati né, ring Pura Dalem né. Pada saat ika talek dék rauh ring Prajapati, jak ampun rauh ring jaban pura ampun nyingak anak gedé kapitan titiang, yaitu penabuh titiang sebagai saksi. Ampun kénten dék di lakar balik saking irika mata mobil niki ten nyak idup sampai mau didorong bojog di belakang mobil. Nah, nika pun biasa nika. Asal kejadian malih ring petak penabuh titiang yaitu adik titiang sendiri sareng teman-teman niki ubar api niki di mulih. Nyata-nyata. Nyata dan lebih nyatanya lagi waktu kejadian di petak, titiang di depan kelir tiang nika, titiang tidak mau menyebutkan. Orang Gianyar lah. Nganggén pasepan dan lain sebagainya. Nak bahasa niki ampun mis ring masyarakat ketika ampun antara panitia dan masyarakat dan ngemet mis ampun. Yaitu dalang mapatangtangan. Kita mereka tan matangtangan, kita di request. Yén ten iraga di request kalau tidak dimintain ayahan dan lain sebagainya, dan mungkin iraga mereka makta wayangan kan itu. Kempun. Nganggén pasepan seolah-olah jaga pacang adu ilmu mungkin maksudnya dan lain sebagainya, titiang tidak tahu, gitu. Ya sudah, selesai wayang, pulang titiang ambil mobil ding, tiang parkir di Merajapati, dicari oleh orang nika. Dicari nika anehnya dedek. Nggih, siap kénten pun tiang. Begitu jaga pacang ngambil duén ida, ané sering memang sungsung titiang, orang nika hilang. Nika di ring petak kejadian. Banyak lagi. Berarti memang, aduh, termasuk wayang juga gitu juga. Dalang calonarang sebenarnya nyawa juga nih. Inggih titiang kadi atur titiang, tiang wah kalih kan tentayan gitu. Sugih kén mati, mata yén kayun api durus sampun gitu. Artinya mamargi raris nika yén raosang ring niskala sekala raris niki mun karena mis niki. Menawi itu kita tidak berbicara secara personal dalam hal niki ya mabuk nonton utawi napi sekalanya mungkin biasa niki ring Liligundi wayang niki adang majagur di malun kelir. Tapi tidak ada urusan dengan kita untungnya. Oh, niki nak mabalih wayang, ada masih nak majagur kénten. Mestinya kan mabalih konser dangdut gitu kan. Saling nge-death metal adang nika nggih. Ya ampun, iya, iya, iya. Nah, begitu ras dék wénten majagur dan anehnya nika adalah orang setempat nika dibawa kabur, ampun kénten ring Tengen taler sempat, yang terakhir pada new normal taler ampura titiang kejadian sudah damai sih ring Padang Bai dan lain sebagainya sampai ring Polda nah dan lain sebagainya. Itu tujuan titiang karena sudah sampai tiga kali. Hanya efek jera, dalam artian tidak mungkinlah titiang sejahat mau mempenjarakan orang, tidak. Tujuan titiang ketika si penikmat biar bisa menghargai bahwa notabenenya Bali tidak punya tambang bumi dan perut bumi, yaitu Bali hanya bisa memiliki adat, seni, dan budaya. Oksigen dan napasnya Bali adalah adat, seni, dan budaya. Bagaimana kita kalau tidak bisa dari kita menghargai adat, seni, dan budaya yang notabenenya ada pelakunya? Kalau tidak bisa dihormati, bagaimana berkesenian ini bisa sampai hebat dan maju untuk ke depan, begitu. Nah, itulah maksud titiang, pang ten kepungkuran wénten raris i penonton utawi i sira ja oknum-oknum ngelecehang pregina, ngelecehang dalang, itu maunya tiang. Karena hanya ini adalah napas dan oksigennya Bali, kénten. Nah, nika tentang kesan-pesan. Itu bagian dari pesan juga nika nggih untuk masyarakat kita juga, bahwa kitalah yang harus mencintai produk kita kan, kénten jero nggih. Betul. Napi malih taler di masa seperti sekarang niki yang notabenenya kita dirumahkan sareng sinami. Pesan titiang mantuk ring junior utawi semeton seniman sareng sinami, sampunang surud dalam kesempatan iraga ngoyong cara mangkin tan bina kadi angganing i bebotoh. Pada saat i bebotoh sing ada tajen, pada saat mangkinlah siapé gecelin, borehin, sangihin tajinya. Begitu juga dengan iraga sebagai pelaku seni, ambil bukumu, baca. Begitu nanti gumi sampun normal biasa, kita sudah siap fight gitu. Ampunang mangkin bén pidan ya, bén pidan kadén niki ten uning itu, bén pidan kadén. Ya, kita mengisi diri mangkin. Begitu nanti garis sudah start, kita ampun tinggal ilut gas. Ampun nika. Jadi, masa pandemi ini kita gunakan untuk mengisi diri. Betul. Ya, jadi ya. Tapi kita mau bicara napi, di ujung kuku kita pelih ngeros tik pental iraga. Ya, itu kembali kita harus belajar. Wah, jero, pokoknya semakin asik niki. Nggih. Salian suba ngorta ngajak dalang, nah, agak ngelantur pemirsa, nggih. Sira uning polih nanti kesempatan lagi jero kita bisa kolab. Nanti wayang golek dengan STI. Iya, siap, siap. Tiang tunggu pokoknya. Nah, jero, tiang punya sedikit bingkisan oleh-oleh niki. Niki buat jero, niki berupa minyak Nirmala Oil. Nah, niki tolong diterima dumun. Jadi niki Nirmala Oil niki sira uning. Majeng mrika, ya? Iya, boleh. Sira uning. Jero punya keluhan berbagai macam penyakit, napi malih jero kan seorang dalang yang lama duduk niki. Siap. Oh, niki kénten niki nggih. Niki bisa menyembuhkan berbagai macam penyakit, jero. Oh, minum bisa niki? Boleh. Oh. Biasanya yang dalang nika duduk nika ambeien kadang kan nggih. Astungkara sementara dereng. Untuk sementara dereng, untuk mengatasi agar tidak seperti nika, niki pas sekali. Inggih, suksema Neo Nirmala Oil, suksema Bu Jero. Inggih, kalau ada yang mau open reseller juga bisa hubungi tiang. Sira uning jero nanti jadi reseller tiang. Ah, siap. Di Dukbiornya digabungin, kénten. Nanti begini caranya biar tiang bisa untuk sebagai reseller. Mangkin kuda tiang madebé personil wénten 40, icén dumun siki-siki. Oh, kénten. Nggih, pang buktiangan dumun. Aduh, né mula banyak saja niki. Ya, ya, ya. Jero, suksema banget niki pengalamannya sangat luar biasa dan mudah-mudahan nanti ke depannya setelah pandemi niki jero bersama kru yang lain bisa tetap berkarya dan berkreativitas. Inggih. Tiang tunggu pokoknya kolabnya niki. Inggih, siap. Dan semeton sareng sami, semoga dengan Kucita ngobrol bareng jero dalang Dukbiornya bisa mengobati kerinduan kalian dengan sosok beliau. Dan tentunya jangan lupa kalian tonton video ini sampai akhir. Dan yang belum subscribe channelnya Gus Menir, tolong di-subscribe, tekan tombol lonceng, like, share, and comment. Titiang lungsur mapamit, titiang Kucita Dewi sareng jero dalang. Nunas sinampura yéning wénten iwang, sineb antuk parama santi. Inggih. Om Santi, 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 Om. Salam hore dumun jero. Punapi salam hore? Salam hore. Oke, tadi ulang, satu, dua, tiga. Salam hore. Dadah.